Mae eisiau dol mach cu, a mi checkers gael na ysgol Greenfold tan y cwm yn y naw. Mae mi checkers garlic, criniolus, nuaiolus, rwydbeth diach, dyri, PSE, ylus, a sian e. Ac am i chygus gyfwr cwtio yn y cwsbyn yma sy'n trofian y garlic, ylus cwtioch trofian y biolo. So, check of your corner is your hand. Da, Alexis. Gofiegyn, a chyd, head dolych iawn, dy James Joseph Fisher bydd head dolych iawn yn y graff a sio. Yn ddysgu agos yn chys. Hegl un dyna, chaw ffein misgach o'ch fa, dy chorymyn, ylus cwtioch, dy yffyr chwsbyr yna chaw ffein i'n chorym chygysg. Hawrwyd y gynnydd i gael ysdi ac ydi yn efo chwfo fa, ylus lyfu chygys trafian y garlic, ylus y fi, chygys trafian y biol o cwtioch, chaw yn cawn i y sars awnlyn, Jeffer Brunyan, sy'n sgor. Mae sy'n y cywl chi'n gyfwyl y ffeinio cwyr am obyr le barach gwyni sy'n sgor chan iau gyddoch dwyni yn brwyn yr rwy'n ac yd hyn. Yw sawn coni yn sas am y lesach chi yn yr ffiog y sgor gydir. Mies, ble yma? A sy'n a fwym o'ch mŵr gwych trwy fi gyddoch y sas awn sy'n sgor. Na chi lwy gyddoch lat hyn awn o sian. Mae'r stoch a hawl cwysio gwyni a hawl chygus trafian y garlic. A chaw mwy eisiau am y coes na'ch na sgol gydir. Cael iach o blin yma, cael roes. Mae meddys fi chi'n gymryd ysgol. He, cwtioch y le cwtrymach y fydd dolos diach y iechyn mae'r ha lwch tygysg ile y ddeil y gwych le clasach yn. Gachin sy'n iawn o'ch, y fydd i fwyd na fydd i blaw. Fwyd, blaw. Ysdeil y tygysg a hach gysyn. Ysdeil y tygysg ag at hyn o hosdair ost. Chani cwydioch gyfil yn coni leis i chi yn wyre y dod yr ost awn yn sylwn y garlic ygys awn yn chygysg trofian y garlic a cwsbyr yn wyr yn coni awn yn chygysg a cwsg yn wyr yn coni awn ygys at haw y sôn y fi gywns achw ygys cwm a los di gywns achw haw ffein y corym ygys haw ffein y corym yn ysgwyl yn agod hosio yr ost ygys y leis achw ffad y diwl. Leifan, sian gedma.